Ha? Cholo. Non ko got pon dong. Hala. To, pini hithi arni, ilitum Tarapung arat labangso arlok along kachari sorkari gaonbura lo, neli hem akesar lo. Alangli akeso penang an apor arji keding dolo, nelitum puriar lapen arlok pen seme cherap chitu pen penang an chelanglo. Ko pu aphi seme pini apor pi apotsi nelitum kacharchong nangkok. Lake tovar isi pudam te tovar ta kahingno lapen tovar kave apotlo. Pini arni todap lapu-an chot kali, nithom phli aphrang mansi labangso arve kejang kejang sitame nelitum puriar lapen arlok lapen kadokave korte muti tame nelitum cherap chitu pensi la chinghon neli hem akesar lo, neli pulo, Borgang Bura lo, alang keso arji dingklui angbong pen seme nelitum arnam akanghon pen meji mene pu Tarapung arlok along keja abang lo. Lasi nelitum pini chevanlo. Lasi labangso kechevan ako-an keduk ne rat thurjok si nelitum charchong pen vanlo. Si non Dolamara an cheponpo, Dolamara chepon pen biji selen ke-enji aphan si nelitum nangbarlo. Pu aphi sitame nelitum arideng along thangta ave. Lasi sorkar along pen sitame non kedobom labangso BJP sorkar keja kethe keding atum CM, EM lapente local MAC sir Pobitro Rongpi alanglitum aphan an sitame neli ahin pen choningri alam lahenlo. Je alangli ke wan ne kedamtang apor along sitame area along kachari abang lo pusi nanglitum council kachari kethe keding atum aphan nelitum labangso keso kechepameji lapente biji selen pen danglok labangso kechelangji aphan sorkar asor aphan nelitum kedobom asorkar aphan ning chethedunvik pen kedamtang ta alanglitum akerap do-olo, ining samdunviklo. Lasi pini apor sitame nanglitum kethe keding atum aphan local committee keja a president, secretary lapen MAC lapen CM, EM atum aphan an sitame nangcherap nangchituduntha, ma nangjinsodunta pusi neli. এইটো চাওক। ৰ'ব। এইখিনি। কল চল গোটেই ইয়াতে আছে। এই যাক। এইটো পূজাৰ ৰুম। এই ভিতৰত। পূজাৰ ৰুম গোটেই। পূজাৰ ৰুমো চব খতম কৰি দিছে। ইয়াত গোটেই মছলা। সৰু সৰু এইটো দুটা হাতী আছে পুৰা। পাগল হাতী হয় নে কি হাতী হয় এইটো বা, খেদালেও নাযায়, আগুন দিলেও নাযায়। হয় নেকি? লাইট পোহৰেও নাযায়, একোৱে নাযায়। এইফালেও চব হেৰি হৈ গৈছে, এইটো চব মই গোটেই। ফটো খিচিব লাগে নেকি? এইটো। এইটো চাওকচোন। খিৰিকী দুটা ভাঙিছে। বাপৰে। বহুত লোকচান কৰিছে। আপোনাৰ ঘৰত হাতী ভাঙাই দিছে, এইটো কেনেকা হৈছে আপোনাৰ কৈ দিবচোন। এই ৰাতি ধৰক 11টামান টাইমত ৰাতি আহিছে। অহাৰ পিছত একদম আমাৰ বিৰাট ঘৰ ভিতৰত হৈ আছে। তেতিয়া যেতিয়া আহিছে, তেতিয়া একদম আহোঁতে হাল্লা কৰিলে একবাৰ, মানে বাবা হাল্লা কৰাৰ পিছতে একদম ঘৰ ভাঙিবলৈ চুৰু কৰিলে। চুৰু কৰাৰ পিছত আৰু আমিতো জান বচাবই লাগে। জান বচাবৰ কাৰণে আৰু দৰ্জা যেনে তেনে পৰিবাৰক ওলাই পেলাই। তেতিয়া পৰিবাৰে গ'ল, দৰ্জা খুলি দিলোঁ। তেতিয়া এইফালে পিছফালে একদম পূৰা হাতী একদম ঘৰ ভাঙি দিছে। আচ্ছা, এই কিমান সময় হ'ব? 11টা বজাত। 11টা। 11টা বজাত, ৰাতি 11টা বাজিছে। আৰু ঘৰতে কি কি মানে লোকচান হৈছে? লোকচান মানে বহুত লোকচান হৈ গ'ল একদম। বাতি বাচন পৰা লৈ ঘৰ গোটেই ভাঙি দিলে, খাট পালেং, চব আলনা চালনা চব ভাঙি দিলে। মানে বেৰ পৰোঁতে চব ভাঙি গ'ল। অ। আপোনাৰ নাম কি আছে? কমল প্ৰধান। বস্তি নাম? বস্তি নাম খাকৰাজান। খাকৰাজান আছে। আপোনাৰ ঘৰত কিমান মানুহ আছে? আমাৰ ঘৰত সাতজন। সাতজন আছে। হয়। আপোনাৰ মুখী আছে? হয়।